Hei tā te Uniana Kaiako o te Motu, e ngākau whakapuke ana rātou, ka whai hua tā rātou hui ki te Minita i ngā Take Mātauranga ki a Chris Hipkins, arā, ka kitea he ara whakamua e mutu ai ngā porotū a ngā kaiako ko te utu me te nui o te mahi ngā take. Kia tahuri ake tātou ki a Eruere Rerekura e hono mai ana ki a tātou i Te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā me ngā taipitopito Mohoa mō tēnei take. Nō reira, Eru, e ahu pēhea ana ngā kōrero i waenganui i te Minita me te Uniana i tēnei wā? Nā te Minita Mātauranga, nā Chris Hipkins te hui i te rā nei i karanga ki te weherua me te rū roa. I tēnei wā, kāore ngā uniana nei i te whakaae ki te tono a Hipkins, kotahi irakati 2 piriona tāra te rahi hei whakaea i ngā wawata o ngā kaiako. I kati ngā tatau ki te hui te rā nei, ā, kāre ngā rōpū e rua i te whakaae kia kōrero mai rātou ki te hunga papāho. Heoi ko te mea whakahirahira pea, koinei te wā tuatahi kua noho ngā taha katoa ki te kōrero, ā, ko te āhua nei ka koke whakamua. Nō reira Eru, ko ngā porotū a ngā wiki nei, ka pā kaha ki ngā tauira o te tau tuaiwa o te kura tuarua. Kei te tika tēnā kōrero? Tika tāu Scotty. Nō te rā tū, ka pā tēnei kaupapa ki ngā tauira o te tau tuaiwa, ā, ka tū aua porotū ia rā tū, ā, o te marama nei o Pipiri. Ā, ka tū hoki ko ngā porotū ā-rohe mai i te 17 ki te 21 o Pipiri. Pēhea ngā kaiako kura tuatahi Eru, ka porotū anō hoki ngā kaiako kura tuatahi hei ngā wiki nei? E tika ana kia kī atu au, kei te whai whakaaro rātou ki te porotū, ki te kore rātou e pai ki ngā kōrero, ā, me ngā whakatau ka puta mai i te Minita i te hui i te rā nei. Te āhua nei, e tau ana, e tau ana te, te mauri i tēnei wā, ā, e kāore pea tātou e mōhio i pēhea rawa te hui nei, ā, ā, ka muta rā anō ā te ono karaka ā te pō nei. Scotty. Ka rawe Eru, e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama. Ka pai.